Nyob zoo ntawm no na, nyob zoo rau ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyiam tshawb fawb txoj kev kawm los pab rau koj lub neej. Ntawm no kuv yuav los review me ntsis hais txog program ArcMap na, ArcMap GIS, nws yog program xam luaj pem thij thab ntaj ntawd na. Txoj hauj lwm pab maib los yog hauj lwm npauj hej los yog hauj lwm thib dis yuav tau siv. Yog li no kuv yuav los review hais txog kev txiav phaj ntawm lub program Google Earth no na. Google Earth no yuav coj daim phaj Google Earth no coj mus tav phaj coj mus rau tom program GIS. Yuav txiav li cas, yuav kam kab cov es khaj phib kab raws li cas na. Tam sim no nej los saib ntawm no. Ntawm no yog lub program Google Earth na. Tam sim no nej yuav tau los saib tuam ceem hais txog ntawm cov tshuv phib kab nyob rau hauv qab no, koj khi mus txog qhov twg ces yeej muaj cov tshuv phib kab ntawd. Li no kuv yuav tua yaj hais tias kuv xav tau daim phem thij nyob rau nram Xes Phum na, ces sau Xes Phum Mining Laos no ces nws yuav mus rau ntawm qhov chaw koj toob kas ntawd. Qhov no yog Npauj Kham Xes Phum. Ces tam sim no kuv xav toob kas phem thij ntawm Npauj Kham Xes Phum. Los yog nej xav txiav nyob teb chaws twg los yeej tau tib yam nkaus. Qhov no kuv nyuam tua yaj hais tias kuv xav au phem thij Xes Phum no coj los nkag rau hauv GIS, tiam sis kuv yeej tsis kheev muaj cov phaj ntawd no ces kuv yuav los saib qhov phwb thij tuam ceem tias kuv xav tau qhov twg. Ces tam sim no yuav los pauv tus khaj phib kab ntawm no, yus txiav tom GIS ArcMap phem thij tod mas xoj lam yus siv map ntawd ces yus siv pin map xwb na, map tas vin oj tas vin taub no xwb na. Ces nws taib no xwb os. Ces zaum no kuv yuav los pauv qhov no na, neb na me ntsis rau nej pauv, kom nej hais tias cas ho tawm txawv nyias txawv nyias, nej yuav tau pauv qhov no na. Nkag qhov tool no ces mus rau qhov option. Ces cov no nej tsis ciaj li na, nej yuav los saib qhov no, English no los yog qhov no na, qhov pin meter ces yog qhov no, qhov pin meter, cov phib kab ntawm no ces ok. Tam sim no nej pom na, 48 Q no ces pin map tas vin oj, pin map thib nws no na, xib tab xib no na. Tam sim no laib qhov raws yus toob kas lawm. Ces zaum no yuav los map cub o daim phem thij no na, yuav load daim phem thij no coj mus rau tom ArcMap na. Daim phem thij no no mas koj yuav tau map 40. Koj map 40 no tod, ces koj mam mus pawj tod, koj mam muab cov khaj phib kab 40 no rov qab los nruab rau na. Qhov no yog ib qho teeb meem uas thaum xub thawj tsis tau nkag siab, ces ua tsis laib na. Tiam sis xwm txam los mus nkag siab no kuj yooj yooj yim thiab. Vib thi map cov cub no yuav load pais no ces lawv muaj ib lub program pab na, tiam sis mas tam sim no ua qhov yooj yim peb tsis siv program los yeej siv tau ib yam nkaus. Ces map cov thawj cub na, tua yaj hais tias kuv xav toob kas qhov no, ces mus nkag ntawm qhov map ntawm no, tus map ntawm no S, tus S ntawm no na, xyov nyeem li cas thiab tab sis mas S plane map no na, ces tus no na, tus no ces map cub thib ib yom. Koj toob kas ntawm phaj txij li cas, kuv toob kas txij qhov no rau hauv rau tod no xav ces kuv yuav los map no rau qhov toob kas no lawm ces kuv nkag rau qhov no, sau lub npe, sau lub npe ces kuv tsuas yog sau tias pos ib no xwb na. Ces kuv ua yooj yim tshaj plaws ces yog koj yuav tau mus phim tus lej no rau tom ib qho twg los phim rau hauv Word, Excel los yeej tau na. Tiam sis kuv ua kom kuv yooj yim, ces kuv tsuas yog copy tus no mus ua kuv lub npe saum no lawm xwb. Copy tus phaj phib kab no mus tso saum no ua npe lawm xwb. Thiaj xaus rau tod yooj yim ib pliag thaum koj los ntawd. Ho koj tus map no koj xav maj lwaj laib li tsev taj taj nyob hauv no, raws li koj nkag tus daj daj ntawm no, ces koj xav maj lwaj laib tas cais hauv no na. Koj yuav rau lub dab tsi los tau, koj yuav rau tus dab tsi los tau. Ntawm no tso tus laj daj no thiaj pom tseeb, tab sis mas kuv xum mus kuv tsis tso tus laj daj ntawd, es kuv los tso lub txiv qaum no, no los yeej tau ib yam nkaus. Ces mam li xaiv hais tias lub txiv qaum koj yuav aus xim dab tsi, aus xim liab ploog pob, xum mus kuv aus xim liab ploog, ces laib lub txiv qaum liab ploog no na, ces ok. Thib ib yom, mas qhov no, ces ok no xwb ntag. Laib tus thib ib lawm na, ces tus thib ob, ua yam qub nkaus xwb. Thib ob, me txij no rau saud xwb, ces txij no na, thib ob ces ua yam nkaus qub xwb. Thib ob, P xoom, ces copy cov phij kav coj mus tso rau kom yooj yim. Ok, los ob cub, ces npaj no mas cub thib peb. Cub thib peb. Cub thib peb, phoj phiaj ntawm no. Ces sau P peb, ces mas copy tus phoj phij kav mus rau, tsis nco qab nej na, qhov copy no ces tej zaum nej yuav paub thiab os. Control C, Control V ces copy thiab paste na. Ok, ok, lawv peb cub na, P ib, P ob, P peb, ces mas yaj no kom plaub cub na. Cub thib plaub kom lawv plaub ceg kaum, haj yam zoo na. Cub thib plaub, P C, copy, ok. Lawv plaub cub tam sim no lawv iaj lawm na. Tam sim no lawv plaub cub lawv iaj kiag lawm. Ces qhab tos toj pais, ces qhab tos koj yuav xev daim phaj no ntag, xev daim phaj no ntag na. Xev daim phaj no no ces koj mus ntawm qhov no yom, save image no na. Qhov no ces save image, nyaj nyaj xwb na. Ces npaj no ces tawm ib qho no thiab ib qho no, ces koj tsis xav kom tawm tej li tsev no na, ces koj cia li muab lwv xwb, tiv tawm na, tiv tawm kuv tsis toob kas xo tej li tsev no. Ok, qhov koj khib him no kuv tsis toob kas, ces kuv lwv tawm. Ok. Ok, tam sim no los mus rau qhov tab khaj daim phaj. Koj yuav ua phaj loj phaj me yog qhov no na, daim lab iaj los tsis lab iaj. Yog tias daim lab iaj xoom heev no ces nws load ntev thiab koj internet tsis muaj zog ces nws load nyuaj na. Ces yus kuv neb na tias sim qhov me me no ntej vim kuv thaum loo xwb na. Qhov me no na, ces koj los mus lwaj qhov map option no thiab. Ces qhov no tsis cas pes muab li vim tias yus tsis xav xaus tej no. Ok, tab sis qhov no koj tsis cas pes xev los tau. Qhov no ces tsis muaj teeb meem, koj tsis yog option qhov ntawd tas ces tsis xev. Ces npaj no ces laib tas lawm no ces koj los xev tus ceem ntawd. Koj rub kom koj daim phaj mob xoom, four D mob xoom na, daim phaj nab tsaus no, no ces save kiag lawm daim no no. Ces nkag qhov save image no na, nkag kiag qhov save image. Ces zaum no koj mus luaj xooj koj yuav save cia na. Ces kuv yuav luaj xooj li, ces koj mam xaab folder no no, hauv no los tau na. Koj xaab ces new folder no, tiam sis kuv twb xaab tau ib lub folder hais tias lwm GIS no na. Ces double click no rau, ces ok, mas no sau npe na, sau npe kuv yuav sau tias Xes Pus, kuv yuav sau tias Xes Pus na, Xes Pus map no. Ok, save, ces xam lej lawm qhov tom no. Yuav xev ntev tsawv na, yog tias koj daim phaj loj loj ces koj xev ntev, phaj me ces xev luv. Save. Kuv muaj me ntsis npa nhas na, thiaj li xev nyuaj nyuaj. Ok, xam lej, xam lej lub no na. Ces npaj no ces koj mus nkag ArcMap, kuv neb nam kiag tias thaum koj mus nkag tom ArcMap koj yuav pawj cov qhob mus no daim phaj no tom ArcMap li cas na. Nyaj nyaj xwb, nkag rau ArcMap. Npaj no koj los rau ArcMap, koj pawj ArcMap ces pawj laib ces lub zoo li no xwb os, tsis muaj phaj tsis muaj dab tsi, koj yuav ib tiv keb khais, yuav muaj phaj los sis keb khais ces koj mus add, add ces lub no add data, koj chim kiag qhov add data. Ok, tawm kiag li no na. Ces koj mus nrhiav xooj uas koj save cia puas tas ntawd, tau kuv save rau lwm GIS no na. Ces tawm Xes Pus map puas tas na. Ces add tawm los kiag xwb ntag. Tos me ntsis na. Ces qhov no tsis cam pes khiv yej li na, noj no xwb los yeej tau. Npaj no ces ok. Tej no tsis tiv los tau li na, tsis tiv li na. Ok, nws load tawm los no qhov no. Tawm kiag daim phaj puas tas ntag na, npaj no laib ntag. Daim phaj no tiam sis mas nws tsis tau thwj uas tus pib kav hauv ntiaj teb no. Ces koj yuav tsum tau mus mav khw na, sau khw cov no mav rau, mas thiaj li yuav rov qab thwj os. Thiaj li yuav rov qab thwj phem thij os tiag tiag nyob rau xib npeej xib qhab nas uas tus pib kav tiag tiag na. Ces npaj no koj mus mav add point uas koj toob kas no rau. Ces koj yuav tau mus nrhiav qhov ntawm no na. Custom, ces toolbar no ces koj mus nkag qhov no na, kuv twb mais tawm los lawm. Qhov no nyeem li cas xwb na, tab sis mas cwj xwb na. Ces koj khiv rau tus no tawm los na, khiv tus no tawm los ces nws yuav tawm los yog no ntag na, yog kiag qhov no ntag. Ces koj mus nkag los tom qhov no, add control point no yom, add control point no ces koj teb nkag kiag no, ces los mus add point thib ib yom, sau P1 no ces add point thib ib, khiv teb kom ncaj kab ntawd ces click khuam na, nyem sab xis na, ces mus input X and Y no na, nkag kiag. Npaj no tawm los ces koj sau tus qhaj pib kav ntawm no na, koj sau tus qhaj pib kav ntawm no rau na, X ces yog 6, 0, 8, 0, 9, 7 cub 28, Y ces yog 1, 8, 7, 7, 5, 6, 5 cub 18. Ok, tam sim no ok rau ces laib tus thib ib tab sis cas pawv lawm. Pov lawm ces koj mus nkag rau tom qhov no, nkag rau ntawm lub ntuj ntawm no na, OS X na, tej qhov no rov qab los na. Koj txhob tias cas pov lawm no, koj nkag rau lub no thiaj li pom na, nkag lub no OS X no thiaj li pom na. Ces pab noจุดที่สอง, koj rov qab mas จุดที่ ob. Thaum ncaj จุด ces koj mas thaum tom tus pob wb los na, จุดที่ ob, input, rov qab rau tus lej no rau. 608071.10 na, tus i, 1874200.95. Koj sau yuav kom twb thwj os, sau kom twb thwj tus no na. Nej xav kom nej daim phaj tsis muaj tus no nyob ntawm no no ces kuv qhov no kuv yuav ua kom yooj yim xwb. Yog nej xav kom txhob muaj qhov no no ces nej muab sau rau hauv Excel na, nej mam rov qab coj los add khw rau na. Nej mam tias จุดที่ 1, point ที่ 1, point ที่ 2, point ที่ 3, ที่ 4 no ces nej mam rov qab coj los mark จุด rau hauv no ib yam li qhov no na. Ok, rov qab nkag lub no thiaj li pom. Npaj no ces laib ob จุด no tas na. จุดที่ 3 saum no. จุดที่ 3, sau li no, ev li no nkaus xwb tiag. 60352.89. Tus qab 187469.13. Ok. Laib kiag tus no thiab na. จุดต่อไป จุดที่ 4. Tus thib plaub ces 603,677.17. Ok, plaub tsug. Plaub tsug kiag na. Tam sim no ces laib kiag li no xwb ntag lauj. Ces phaj koj yuav teb phem thij ub no rau no ces tam sim no ces laib cov tsug phij kav uas nws xaus rau ntawm no na, uas puag hauv taskbar no na, xaus rau hauv no ces thwj toob ntag na. Koj ua no tas na, koj mark rau rov qab tag rau ces thwj toob los raws hauv lub phem thij hauv no na. Ces npaj no ces koj xam maj save. Koj xam maj save file, layer file no na. Save layer file no tawm na. Koj xam maj save, save pum rau lub npe tshiab na, save pum. Rau lub npe li cas los tau. Ces ok. Ces tais no xwb tiag. Ces koj laib fais maij tod li os. Koj cia li siv koj fais maij tod kiag xwb. Koj laib fais no ces koj muaj cov phaj pib kas hauv twj toob tas ces koj cia li keb qhais lawm xwb. Ces tsaum no koj keb qhais dab tsi los tau lawm. Ces yog vib thi kuv neb nas kho me ais ua phwb tham hauv no na. Ces vib thi koj tsis laij nab thib ub no no ces koj yuav tau mus tab qhaj me ntsis, tab qhaj, ces koj yuav tau mus nkag, xws mus nej tsis cov tsis tawm li no, ces nej mus nkag qhov tas ka lob no na yom. Khiv tas ka lob ces tawm li no, ces nej mus liaj xooj nej yuav rau ntawd, ces click huam new shapefile. Qhov no yog vib thi os, tab qhaj koj yuav mus khiv laij nab thij los khiv laij laj nyab thaj ub no hauv map na. Kuv tsuas yog lam hais nyob nyob no rau nej saib me ntsis xwb na. Ces qhov no ces yog qhov koj yuav point ces yog cub, polyline no ces yog pin xib thav, polygon ces nab thij. Ces peb siv qhov nab thij no na, kuv tua yaj nab thij na. Cas nab thij ces qhov no koj yuav sau lub npe koj toob kas. Ces nkag los rau qhov edit, mus rau qhov project no na. Ces los mus rau qhov UTM, los mus rau qhov WGS 84 na, 1084, ces los mus rau qhov north no na, thib nws na, ces mam los lwaj xun, xun. Peb teb chaws Nplog no yog xun, 1984 UTM ho xun os, 48 N no thiab thwj na, thiab thwj hauv Nplog teb no na. Ok. Ok. Xam lej. Ces yus laib fais maij los saum no ntawd, laib fais maij os koj tab qhaj tod zoo zoo ntawd ces koj yuav keb qhais no na. Ces koj los mus ntawm qhov edit no na, editor, nkag start ces yog template xwb. Start. Muaj ntsis qeeb, ntsis tshua ceev. Ok, continue. Ces npaj no ces koj mus keb qhais laib li no, koj start continue tas ces nws tawm qhov no na, tawm qhov no ces koj xam maj mus teb phem thij, xum mus tias kuv yuav teb phem thij lub paj no seb muaj nab thib tsawg ces kuv teb li xwb ntag. Teb. Laj laj iaj, laib li no. Ces vib thi mus keb qhais kom phaj phwb lam no txhob no ces koj khib rau qhov no, khib qhov no ib teg ces no color, ces koj mus lwaj xib, koj yuav siv xib dab tsi thiaj pom tseeb nyob ntawm koj nyiam, ces qhov no qhov phwb xib. Ok, laib ntawd na. Laib qhov phwb thij no lawm. Laib qhov nab thib kiag no na. Ces koj ho yuav tau mus xaab ib co data hais tias yuav xos xab dees dab tsi thiab dab tsi no ces koj yuav tau muab qhov no stop, koj yuav tsum yes. Ces koj yuav tau click huam qhov no ces open table no na. Ces qhov no koj yuav tau xaab ib co field, xaab field, add field no na. Qhov no ces koj yuav sau dab tsi? Koj yuav sau tias nub thib yom, nub thib, nub thib ces area, area koj yuav khiv laij, khiv laij ces kuv neb nam hais tias khiv laij ces siv float no na. Ok, koj laib qhov nub thib os. Ces yog koj add hais tias nws yog dab tsi xwb os, koj sau tias name no yeej tau ib yam nkaus. Xwb ces koj sau no ces koj tsis khiv laij, koj yuav sau npe xwb ces koj nkag qhov text no na. Text, ok. Ces ok, lub no piv los tau. Ces muaj no koj rov qab start edit. No tej zaum nej yeej paub tas lawm tab sis mas lam neb nam me ntsis rau qhov no xwb. Ces koj mas yuav los lwaj qhov koj teb no tas ces koj mus click khuam open table. Ces npaj no ces tawm lawm no, koj lwaj lub hauv no ces lub saum no tawm no na. Ces vib thib khiv laij vib thib ces koj click rau qhov no na, area no ces koj click khuam calculate no na, calculate nub thib ces koj xav kej qhov no, qhov no thwj lawm ntag, xoom thwj lawm. Ces koj yuav nub thib pin dab tsi, qhov no pin hectare pom, los yog pin mev kle no na. Yog nub thib ntau lawm ces koj nkag rau qhov hectare no na, laij pin hectare, muaj tsawg hectare. Ok, muaj 24 hectare na, qhov no na. Lub no muaj 24 hectare, lub kuv tus yaj no. No muaj 24 hectare. Tus yaj li no xwb na. Laj laj iaj los mam li, muaj dab tsi no los mam li rov qab sib tub thaum npug nyiaj na. Ces kuv tsuas yog los review li no me ntsis rau nej saib xwb, txhob xav li cas rau kuv thiab na. Vim kuv tsis tau keej thiab, pob xab kas los tsis tau muaj thiab na. Me nyuam Hmoob toj siab ces tsuas yog xwm txam tau li no xwb ces thov zam txim ntau rau nej ib co Hmoob uas keej no ces ho qhia rau peb paub thiab peb thiaj li paub sib xwm txam mus na a na qhov tom ntej no peb thiaj li yuav kaub nab na. Ces li no xwb, sib ntsib mam sib ntsib nej dua na. Ces sawv daws nyob zoo na.